Já, Bonnie Tyler, hún fallin frá 75 ára. Það er ekki mikill aldur. Nei, hún var lasin. Mér erst skemmtilegast, getur þið flett henni upp útgáfun af þessu úr úr hvaða mynd var það eftir? Wedding Crashers. Má spila það eða? Prófa það bara. Já, það lítur að vera. Ef þú skrifir bara Wedding Crashers og titilin á laginu og ef þátturinn verið tekin út þá bara er það þannig? Já, það er samt vesinn. Wedding Crashers, mannstu ekki eftir þessar mynd? Jú, hérna, veitu, ekki þetta? Jú. Lonely and never come around, turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears around. Every now and then I get a little bit nervous. Viltu spila þetta alveg út í gegn eða? Viltu geða þess aðeins? Every now and then I get a little bit terrified. I see the fucking look in your eyes. Turn around, bright. Nei, þú mátt alveg lakka í þessu. Það hafði svona látt þetta. En hérna, hún var alveg áfram að gigga sko. Hún var búin að missa röddina en giggaði samt bara áfram með enga rödd. Nú, hvað, mæma það bara? Nei, bara svona og þetta er bara fletta þessu upp og skoða þetta. Hún var að gigga kannski svona á svona gamla bíóstærð á giggum, skilur. Hún var ekkert með eitthvað stadiums sko. Nei. En það er þetta svo sem eina lagi sem að kannski heldur velli með henni. 75, ég hefði haldið að hún var eldri sko. Er ekki þessar stjörnur allar eins og Paul og Mick og þetta lið allt, er þeir ekki 85 eða? Jú, hún er ekkit þar sko. Nei, þá var ég bara eitthvað miskilja. Svo Megas, hann fór líka í vikunni. Já, hann var orðin 80 og eitthvað. Já. Þannig að þetta hetjur að falla frá. Já, Bubbi, hann Þórir, hann verður 100 ára sko, ekki ágjörð. Já, hann fer svo vel með sig. Já, hann gerir það var eitthvað vesen samt á tónleikunum, hann var eitthvað að díla við eitthvað. Hvað var hann að díla við? En er það ekki eðlilegt þú ert 70 og ert að sippa 100 sipp á dag eða eitthvað meira, 1000 sipp á dag og Jú, örugglega sko. Þá er alveg eðlilegt að eitthvað gefi sig sko. Hugsar þú þetta sjálfa þig núna eitthvað svo, nú þegar ég að fara að rífa mig í gang svo ég verði eldri eða svona bara heilsulega séð? Já, maður heyrði þetta alltaf þegar maður er yngri, þegar verið að teygja maður annars verið bara styrð gamalmenni. Maður er farin að finna það aðeins sko. Maður er aðeins svona, það er kannski að því ég er ekki að hreyfa mig en ég finna alveg samt maður hendurna mínar, ég meiði mig hér, það er ekki eðlilegt. Nei. Og svo bara svona stífur allur og kannski er eftir útileguna, ég var alltaf á sprunginni flatsæng. Já. Flatsæng, hvað segir maður? Ég held að það sé bara rétt sko. Nei, maður segir loftdína. En nú getur við bara sprautaði með bara pennanum og bara grenst bara það er ekki eins og ég sé feitur. Bara svo ég, það er svona smá Já, en það gerir þið ekkert liðugan eða sko, þú verður örugglega styrður þú veist pennanum. Ég veit að það er svona eitthvað, auka búst missi 30 Já, nei, ég ætla að fara eitthvað í haust, gera eitthvað í mínum álum í haust. Minnstu búin að segja þetta samt í svona 2 ár? Ég veit það. Það er ekki að finna sko, þurfum að finna okkur eitthvað ekki sameiginlegt, en þú finnur þitt og ég finn mitt. En þú ert í? Já, ég er ekki að tala um það sko, ég elska bootcamp, ég bara hætti aldrei þar sko, en mér vantar eitthvað svona eins og að fara í tennis ég mæti á æfingar og ég er bara svona tek einhvern nebi Já, er ekki eitthvað gaman. Nei, ég er búin að vera því 15 ár. Ég er fyrsta skipti núna að upplifa eitthvað svona. Ég er svo maður sem mætir í vinnun og er í burnouti. Ég er bara svona sleppi bara stundum að gera æfingar. Ég nenni því ekki. Já. Færi út að hlaupa og fer ég út að labba. Það er ekki gott sko. Nei, þetta er búin að vera svona í svona 2 mánuði. Eða ég bara mæti minna og svona. Þannig að mér vantar eitthvað svona einhverja gulrót, eitthvað svona 31. desember er þú að fara að keppa í gung. Já, það er keppni. Já, ég þarf eitthvað svona og þá verður að vera í standi. En okkur fer ekki bara í þetta hlaupatæmi og tekur þátt í öllum svona hlaupaævintýrum og hleypur og Mér finnst það ekki nógu gaman. Það verður ekki gaman þegar þú ert farin að ná einhverjum árangri og það verður allt gaman. Ég var freka til að keppa bara á einhverju crossfit móti eða eitthvað svona paramóti með einhverjum og við erum báðir eitthvað svona æfa fyrir það. Þetta er, já. Ég veit það ekki sko. Eða bara sætta sig við hlutir eins og eru. Við erum bara með lítil börn á heimilu og allt í klessu. En svo er sumir sem eru bara í golfi og það er nægjanleg hreyfing, skilur þú? Nei. Það er ekki að styrkjast, það er ekki að vera eitthvað svona lift einhverju þungu og eitthvað svona. Nei, þú veist. Jú, það er ekki alltaf að tala um að styrkur sér svona. Það fyrir eftir kannski hvað árt gamall sko, eins og bara pappi eða eitthvað, hann er alltaf í golfi, skilur þú? Hann er alltaf 70.
og hann fer það mikið í golf hann heldur sér bara við í Já, golfinu. en hann ætlar að styrkja sér líka svo allt til að vera gamalmenni og þá verður hann að hafa styrkin sko. Já, hann verður ekki sterkur með því að sveifla kilvu og bera sett og eitthvað svona. nei. Það er bara eitthvað kardio og kjaftaði sko. Já, þetta er 70, þú þarft ekki að taka bubban á þetta sko. Þarf það ekkert en Bubbi er frekar svona too much, eða ekki, miðað við average. Jú, en hann mun þá vera heilsu hraustari en pabbiðinn sem er bara í golfi skilur Svo er það bara genetík sko. Já, líka en ég held að þú getur gert mjög mikið til þess að koma í veg fyrir alls konar Pabbi var miklu duglegur að hreyfa sig en Bubbi sem ungu maður, skilur myndi ég halda. Nei, Var Bubbi ekki bara eitthvað í hljómsveit og dópa og Jó, var hann eitthvað að hlaupa það mikið? var alltaf box eitthvað og... Já, kannski. En Bubbi var náttúrulega edrú miklu setna en ég held sko, ég held að Bubbi orðið edrú bara eitthvað 25 eða eitthvað, hann var alveg 37 ára eða eitthvað. Nú, ok. Já, þetta kom fram í þáttunum hann og hann hefur svo sem talað þetta sjálfur mjög oft sko, en Það er eins og við hefum dópað bara frá því að við vorum úlingar og hætt þá í fyrra. já, eða værum svona hætta núna. Já. Hann sér til það, hann hætti að drekka mjög ungur, bara eitthvað 17-18 eða eitthvað. Já, Það fór illa í hann. En hann dópaði bara endalaust. næstu til fertugs sem er svo merkilegt sko því hann held tónleikar hann að 7 þá var hann bara búin að vera án dóps í 10 ári eða 12 ári eða eitthvað Já, einmitt. og hann Áhugavert. tók aldrei bílpróf hann var alltaf bara með reikning hjá bæjarleiðum svo bara náði alltaf leigubíl í hann á mótana og skuttlaði honum og væntalega krökkunum í skóla eða hann var bara án pabbi Já, konan hans gæti að vera með bílpróf bara síðan þetta, skilur já, en mér finnst það bara fyndið Amma var aldrei með bílpróf og er ekki með bílpróf, skilur heldur að maður myndi græða á því að kaupa sér bara aldrei bíl þurfa aldrei að fara með bíla í viðgerð eða sinna bíl og vera bara með eitthvað svona fastan samning við hreyfil Nei, það held ég ekki ég borga ykkur 150 skall á mánuði alltaf eða eitthvað sem er einhverju tölu svo Græða á því svo fara þær að þekkja þig það er einhver ná í fannar hann er á leiðinni niður í tónil Þetta er erfitt samt að alltaf að ringja og býða og geta aldrei farið á stundinni já, En jú, þetta er alveg ákveðs pæling Græða og ekki græða, hvað kostar eiga bíl í dag? Það er alveg helviti dýrst, það er þetta kílómetragjaldið komið og svo, ertu búin að fá rukkunin heimabanka en núna yfir bifreiðagjaldi Ég held að bifreiðagjaldið væri bara búið út af kílómetragjaldinu ég var að fá eitthvað bifreiðagjald það Já, var hvað er mikið á þér? ógeðslega hátt Hvað er það mikið á það var þér? eitthvað drullið mikið Tjekka á því já, mér minnir að hafa verið bara eitthvað 50 skall eða eitthvað Já, 48.705 krónur á mér 37.952 okkur Af hverju er það hærra? já, okkur Þetta er svipað svona út á ég litlir út á ég hákar Já, út á ég en þú ert samt á stórum bíl já, en er þetta ekki eitthvað svona flokkar jeppi fólksbíl ding, ding. Jú, kannski, Jeppi ég er í líka, jeppafloknum en ég fór leitt þrýfa bílinn minn daginn og borgaði fyrirfram og svo kem ég og þeir eitthvað þú voru að borga meira og þá er bílinn svo stór hann flokkaðist sko í flokknum fyrir ofan jeppa Ha? svona smárúta eða eitthvað Það hefur verið eitthvað að svindla þér ég átti að borga 25 en ég borgaði 50 eða eitthvað Bara eins og við varum að borga fyrir sprinter Rútur svona. já. Þeir sögðu bara, þetta er alltaf stór bíl sko. Við erum búin að vera bara í marga klukkutíma að þrýfa sko. Já, reynda hann er svolítið skítur Já, Eftir ferðina og svona Nei, þetta er alveg ár síðan Ég er ekki duglegur að þrýfa bílinn minn sko. Ég þrýf aldrei bílinn að utan með einhver svona sprautu eða kúst eða einhverju aldrei Það fer ekki með hann í svona Nei, aldrei. Nei, Ég gerði það einhvern tímann gerði ég það En það er samt svolítið svona ólíkt þér að fara illa með hlutina þína Já, ég þrýf hann aldrei utan en ég er svona tiltölega ég er alls ekki duglegur að þrýfa hann innan en ég er svona duglegri skilur, ég er ekki svo og svona aðeins eitthvað Mér finnst bara svo tilgangslöst að þrýfa hann að utan af því að þú borgar eitthvað fyrir gegnum eitthvað bónstöð svo bara kort er í setna eftir búin að skýta hann út af því þú fórst eitthvað út á land eða eitthvað þess að strax skýtur Já, þetta sömur bóna bílinn sinn og felgurnar og allt rastlið og Já, það hjálpar hann að viðhalda glansanum og ryðgar síður og alls konar svona Ég held að það sé líka sko ef ég ætti einhvern geggjaðan bíl bara 5 ára gamlan eða eitthvað þá væri ég líklegri til þess að sinna því en bílinn minn er bara Ef þú ætti bara drusla. nýjasta landkrúsirinn já, þá myndi ég bótið Þú hugsaði vel um hann
líklegri var ég að því, eða líklegra. En gerir maður þetta þá við hluti sem eru ekki eins fancy, verð með hlutina, bara setti þetta í samingi við eitthvað annað, skilur þú? Já, kannast ekki vita líka bara eins og þú fær nýjan síma, þá maður alltaf eitthvað svona passa Já, svo alveg hætti maður Já, það er rétt. Þú veist, ég var að fá mig nýjan síma bara fyrir ekki talöngu síðan og þú veist, filman var hann svo illa farin, ég tók hann bara af og nú hann alltaf dett í gólfið sko og mér er eiginlega, mér er ekki alveg sama en þú ætti til dæmis glænýtt rafhjól, þú myndir aldrei svona kasta því frá þér, en þú gerir það við trekkhjólið, gamla. Já, það er til dæmis hjólið sem við keyptum á sinn tíma saman. Áttu það þá? Þú ekki þitt ennþá? Jú, það er bara hjá mömmu í geimslunni, bara búin að vera þar í 15 ár sko. Já, gírarnir eru svo illa farnir og þú veist, ég get bara stilt á einhverja 3 gírað eitthvað en ég nenni ekki svona að fara með það í eitthvað svona yfirhalningu og eitthvað að láta laga það, það er bara fínt eitthvað. Já, þú getur hjólað á því, það er allt í lagi. Já, nei, ég ætla að fara með því í yfirhalningu sko. Finnst þið gaman að hjóla? Því nú er ég í hverfi og krakkandi mínir og þeim aldrei þau hjóla bara ógeðslega mikið. Eistendin bara orðin svo svona bara líka, hann er svo mjór að hann er alltaf að hjóla. Já, en hann er bara krakki sem reyfir svo óslega mikið. Ég veit það, en ég held sko að þú veist, þeir hjóla alltaf tilkvæmsarna svo upp brekkuna í Fossvoginum og út allt og svona. Þá er hann er orðin bara eins og Armstrong, bara svona innsóin mægi og bara svona. Heldur þessi hjólun að þakka? Ég held það sko, það er eina breyta. Ég held að það sé líka bara stækka og þú veist. Ég myndaði bara að þú myndir hjóla bara 10 kílómetra á dag alltaf bara. Já, það væri ég ekki með pappabumbu held ég sko. Nei, þannig að þú veist. En er einhver að því í dag sko án rafmaks? Það er svona 1 og 1 eitthvað. Svo þekki ég strák, fyndi og nefnir þetta sem hérna er mikill hjólari í vinnuna og svona og hérna var á leiður að vera alltaf að hjóla, komi vinnuna sveittur, búm, sturta. Þannig að hann keypti sér rafmagnshjól og hann bara fitnaði bara 10 kíló bara á 2 mánuðum bara við það að missa út að reyna á sig þegar hann var að hjóla. Finnst mér gaman að hjóla ég hef ekki hjólað í 7 ár kannski. Ég hjólaði síðast í kringum Þingvallavatn með þér. Hefur ekki sest á hjól og svona hjólað? Nei. Vá, áhugavert. En betur, ég er að hugsa hvenær átti ég að hafa gert það að því að hjólið mitt er ekki bara með, til staðar. Já, bara ég held kannski að þú er hjólað með Elmar. Já, hann er alltaf að biðja núna eitthvað svona. Getur við hjólað saman, getur við látið yfirfara hjólið svo getur við fara að hjóla með mér. Ég, já, erum að gera það. Já, ég hjólaði líka með krakkana þegar ég voru yngri bara á svona sæti, skilur við. Já, ég hef aldrei gert það. Ég fyrir með degið oft bara yfir til mömmu eða eitthvað á svona pall. En mér finnst það að vera ekki eins algeng sjón í dag, sjá bara svona venjulegt hjól og sæti fyrir aftan. Það er allir á svona rafmagns með svona búri. Já, það kostar bara 2 milljónir sko. Það er dýrar en bílinn. En okkur eru allir á því og eyða peningi það? Því það er bara gengur svo vel á Íslandi. Er þetta ekki fólk sem er ekki kannski með bíl? Jú, ég hef ekki hugmyndið það sko, ég hef ekki pælt í því. Mér langar svolítið í svona. Mér langar ógeðslega mikið í svona. En þú verður að drífa þig að því að sko, það er bara mjög stutt í það að Elmar verður of gamall fyrir þetta. Já, þá er hann bara ekkert í þessu. Það er bara hina stelpur. Þetta er bara smá gluggi sem hefur. Þú hefur bara til svona 6 ára. Já, það var þetta búið. Þá, einmitt. Það var hann hlungur. En hvert færir þú? Þú veist, eins og bara frá húsinu þínu og hvert þarf að fara? Það var nefnilega flókið sko, því við erum inn í Árbænum í vinnu. Já. Að því að þá hjóla með stelpunar í leikskólan. Já. Og svo á þessu hjóli upp í vinnu. Jú, það er kannski ekki tvillist. Ættir raunin að gera það sko. Já, ég hugsa þetta oft sko, að því að við erum að leigja líka, þú veist, bíl 2 sem er helviti dýrt sko. Já, við erum hætti í sko. Já, ég ætla alltaf að hætta því en svo var Vala að byrja að fljúga núna í ágúst. Já. Og þá þarf hún að vera með bíl sko. Er það svona, erum við að tala þú ert alveg á lægstu kjörunum þar, þetta er svona 60 skall á mánuði? Nei, meira. 70 skall? 78.000 eða eitthvað. Er það lægsti mögulegi? Já, það er bara Hyundai i10, bara finnur ekki minni bíl. Já, hann er beinskiptur líka. Já, hann var 60 en svo fylgir þetta eitthvað svona vísitölu verðbólgsblið eða eitthvað. Neysluverðs. Eitthvað kjaftaði. Þannig að þetta er alltaf að hækka. Þannig að ég er alltaf svona, nú hætti ég þessu. Svo er bara svo ógeðislega þægilegt að vera með 2 bíla. Já, einfaldar allt. Alveg bara, þú veist, í þau skipti sem hann hefur bilað og maður bara með 1 bíl sko, þá finnum maður, þú veist, þetta er algjört luxusvæli mér sko, því flestir eru bara einu bíl sko, en að því að ég er einhvern veginn að harkað af mér að leigja hann setni bíl sko. En eins og bílinn hérna, nú eru búin að vera á ferðalögum, hvað heitir hann? Chryslerinn. Town & Country. Já, hefur hann eitthvað verið að bila? Hefur þið fundið svona á þessum? Já,
ný hljóð og kerði niður kampana og hann svona byrjaði svona að titra allir og minn almáttur byrja það. svo kom eitthvað raukt ljós með eldingu og ég tók myndaði við chatranum og var eitthvað, hvað er þetta þá kom eitthvað bla, eitthvað ekki keiran ég eitthvað, guð minn góður slökkt á honum og fór hann eitthvað bensinstöð og kveikti aftur á honum þá var þetta bara horfið Nú, og það kom líka vélaljós sko, þú veist, gula og ég bara, guð, þá var hann fer að fara já, en svo bara allt í hennu, bara allt er með það hlaðið er í bóði Túli alltaf léttur Það er tvent eða þrennt jafnvel sem myndi ég hafa með mér í útileguna þegar ég var að fara nú með víkuverk tjaldið mitt. Þá myndi ég hafa með mér 2 kókabörspakka. Það er einfallasti og þægilegasti og orku mesti morgumatur sem börn geta fengið núna í fríinu. Og svo myndi ég líka taka með mér Weber grill. Veistu hvað er þriðja sem ég myndi taka með mér? Nei. Gjörís. Í frystibóksi. Ef ekki frystibóksi þá bara fara og kaupa gjörís og kaupa með þá helst bara mjúkís í nýja sem er geðveikur. Við erum búið HHI.is, Happdrætti Háskóla Íslands og sko, ég ætla bara að segja þér að vinningshlutfallið í flokka Happdrættinu er 70%. Wow. Það þýðir að 70% af selda miðanum fer aftur út í vinningsupphæð. Já. En nú er Vala og krakkandir að fara austur ein án mín af því að við hérna Það þarf að láta hana keyra með 3 börn austur í 8 klukkutíma. þegar þið er að hlusta á þetta podcast þá er ég komin austur en af því við erum að vinna okkur í hæginn Nú, en já, mér finnst það drullu óþægileg tilfinning ég vil eiginlega ekki tala um það sko að nei, ég myndi Öll ekki fjölskyldan. gera þetta sko. af hverju ekki, Ekki á þessum bíl. þessum bíl Hann getur bara titrað og sprungið og ekki segja þetta, ég er sko elding getur komið og ég er sko í alvörunni mjög stressaður yfir þessu það er bara allt mitt líf er inn í þessum bíl og þau eru bara að keyra austur og þú veist hvernig það er að keyra með krakka í bíl það getur alls konar peppi, já, en svona þinn þetta slakur bara alltaf. Þannig að, dagur, já, já, ég á 2 sinni hinn er ekkert kannski slakur, hann er fullorðinn. já, En, já, hann er ekki full nei, þú veist bara áriðin þannig að hann er ekkert með vesen í bíl. nei, minna sko Situr rassinu sínum. já, já, En, já, nei, ég myndi ekki láta hann að fara hann eina annars, sko. en það er að gerast hvað á ég að gera bannin er að gera það Fara með henni. nú þarf ég bara að taka bara svona ákvörðun halda þessu podcasti gangandi fyrir okkar kæru hlustendur eða senda fjölskyldur minna eina í bíl austur Já, já. nei, eða, já, það þarf að gerast svo við getum tekið upp þessi podcast Já, þú ætlar samt að fara með græjurnar austur. já, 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 verðum þar og ég verð hér. fáið status það er sem sagt að amma kona minnar hefði orðið 100 ára þannig að svona hérna, ættarmót-ish eitthvað Hvað hétt hún? ammenar völu sem hefði orðið 100 ára Já, guð minn góður þetta var maður að vita, sko. já, þú settir mig á spottið Já, já, ég hef gaman að því. Og þetta er ammenar. Það er svo skrítið, þú vitir ekki nafnið á henni. jú, jú, Hittur hann ekkert í hann? nei Nei, hún dó greinilega snemma. já, hún heit Arnheiður Halldórsdóttir Já, já, já. Til hamingju með hana. já, takk, nei, ég er að segja hérna líka völu, Það get ég ekki sagt, nei. nei En þetta er svona klassísk amma. Með svona krullu stuttklift og já, gerur örugglega frábæra pönnukökur. já, en hún hérna já, það er ættamót og ég hérna ætti mínu þannig að ég hef aldrei farið á ættamót ég hef farið á ættamót í kringum þína fjölskyldu eða Gerða það sem batn, já. mér finnst það svo Töluvert. fyndi konsept lístu fyrir þessum ættamóti sem þú fórst á Svona það sem ég man eftir, þetta er bara klassísk tjaldútilega, kannski aðgangur að einhverju svona heimil eða svona sal. Og ef það er rigning, þá farið þar að syngja. Já, og svo, jú, heyrðu, sko, þetta var, ég man eftir þessu, þetta er svona vestfjararættin sem að fóru á þetta ættamót sem ég man eftir og það var mjög mikið svona keppni í öllu. Það var kepp í fótbolta, kepp í sundi, kepp í svona alls konar. og hvenær er þetta langt? Þú veist, Það er bara helgi. nei, ég er að segja, þú veist, ættarmóti hver er þá elsti og svo niður er þetta langama og svo niður alveg í dung Þetta voru skiluru... þekkjur alla á ættamótinu er þetta svona fransískin Já, þetta voru skiluru afi minn og sískinni hans og barnabörn, skiluru. já, þannig þetta er allt fransískin að hittast Já, en maður þekkti ekkert eitthvað allar, maður kynntist bara eitthvað. en ef maður myndi vera á ættamóti og maður er ungur og álausu og þú veist En þú ert á ættamóti þá kannski heldur við bremsaðir af, sko. en heldur að aldrei gerst á Íslandi að það er Jú, eitthvað jú, svona pottið. 2 ungmenni sem sitt í brekkunni og þau viti þetta ættamóti en það eru neistar og Jú, áður en pottið, veist að pottið, þá sko.
Já, en hvenær er það í lagi? Er það í lagi ef að þið ekki eru við systkinaböld? Það er alveg ekki í lagi, alls ekki. Ég þekki fólk Já, sem eru annarkvæmt systkinaböld eða þreminningar og eru bara hjón sko. ekki systkinaböld, bara ekki fræðilegur. Bara, ekki. nei, það er ekki bara... Jú, Já, það er til í heiminum pottet, en ekki, ég held að það sé ekki samþykkt á Íslandi. en ef systkinaböld verða hjón og eignast börn, það verður engin föllun sko. Nei, mér er alveg saman það, sko. Nú. Þetta er bara skrítið. Bara eins og þú og Kristrún, ég veit að það er aðeins öðruvísi, en þið er samt systkinaböld, myndu bara par. En það er náttúrulega bara en það er skrítið bara út af því að við ólumst upp saman, skilur og ég var bara í pössun Já, og eitthvað svona, en ef Kristrún ég myndi ekki, hefði aldrei alist upp í kringum hana, hún væri bara eitthvað svona Kristrún forsætisráðherra og ég veit að hún er eitthvað skild mér við varum á einhverju MR-balli í gamla daga, mætti ég þá ekki labba upp á Kristrúnu og nei. hver myndi stoppa það? Það myndi ekki stoppa það. Þið myndi bara vita þér, þú veist. Væru við bæði bara, nei, mig myndi ekki það er svo gott Já, ég myndi bara halda að þú væri bara með stoppara á þér vitandi að hún er frænkaðin, sko. Hefur aldrei horft á frænguðin og hugsað djúvildur hún heit, Nei. bara aldrei Hvað, þetta er ekkert flókið? kjaftaði. Þetta er ekkert kjaftaði. Þetta er bara að þetta eru frængur þínar. Þá ertu bara... Ég er ekkert að meina og sér þetta að æsast ég er kynferðislega, ég er bara svona hún er heit, þessi, Ég get alveg sagt hvort að frængur mína séu sætar eða ekki, bara veit það, en en ekki heitar nei, mér finnst það eitthvað. engin frængu, út af enga heita frængu Nei, nú ert að ljúga, hver er heit frænga? ég veit að meina, ég man ekki hvað hún heitir Nei, Eftir, ok. ég máli segja það, Já. já þannig að ég veit að þér finnst það líka Nei, hún er frænga mín. en er það bara þegar hún er frængaði Já, og það bara er bara blokker. þannig að sískinaböld aldrei heit, þreminningar kannski, fjórmenningar Það er allt í lagi. Er ekki flesti fjórmenningar? ekkert endilega, Ég og Heiða erum sko frekar skild, sko. fimmmenningar Nei, eða þú veist, jú. eru þið fjórmenningar, þú að Kannski. heiða Ég er að muna hvað þetta var aftur. Þegar við, byrju, langa amma mín og langa amma mömmunar Heiðu voru systur. já ok, þá eru þið 5,5 menningar Já, það er langama þreminningar já, þetta er ekki langa fjór, já, eða já, þeir eru 4,5 menningar Er það tæft? Nei, það er ekki tæft. ég held, ég veit ekki reyna að spurja tjattarna, hver er reglan með hvenær má maður færi sleik við frængu sína eða Þetta er að tjattarinn sé bara með siðferðislega í hvaða þrepi, þú veist, sískinni augljóslega nei, sískinaböld þreminningar fjórmenningar þú veist, hvað segir genamengið nú stopparu en Ísland er svo lítið, þú veist, aðrar þjóðir er ekkert að díla við þetta, með þess að bara Danmörk, þú veist, þú veist ekkert eitthvað fjórmenningur einhvers Dana eða Dani Hérna er þetta, sískinni eða hálfsískinni aldrei viðeigandi og er ólöglegt víðast hvar. ólöglegt, þannig að ég myndi Tjattarinn segir það. giftast Steinunni, Það er örugglega ólöglegt. væri presturinn bara eitthvað stopp, að við bara, Já. jú, við elskum hvort, ok, ég skil Fyrstu frændsískinni, börnsískina, þetta er umdeilt, í sumum löndum er það löglegt, í öðrum bannað. Erfðafræðileg áhætta fyrir afkvæmi er hærri en almennt. ok, Önnur frændsískinni sem eru sammeili langa vera langömmur. það eru þreminningar Erfðafræðileg áhætta er mun minni og sambönd almennt ekki bönnuð. Þriðju frændsískinni sem eru fjarskildari, já, þá skiptir engum máli. þannig að þetta stoppar eiginlega, í þreminning þá er það orðið svona mig Heyrðu, á Íslandi eru fyrstu frændsískinni lögleg sem var börnsískina. Það er löglegt, sko. já, löglegt, þú veist en weird Það er alveg rétt, sko. ok, samkvæmt þessu þá er það þreminningsskildleikin sem að er orðin siðferðislega réttur Já, en svo náttúrulega bara í öðru löndum er þetta bara þannig í rauninni að Alls konar. ég og Kristrún erum þreminningar að skildleika en Já, það er vel löglegt. tengjumst öðruvísi þá mætti ég Talandi um Kristrúnu, nú var hún á NATO-fundi, sástu það? já, nei, ég sá það ekki Hún heilsaði Trump, svona tók í hann svona, hæ, eitthvað svona og það er verið að drullu vera hann út af því já, það má ekkert, átt hún ekki að gera þetta
Heyrðu, svo þau voru í Tyrklandi Já, og þau einhver gjöf frá fósetta Tyrklands, Erdogan, ég sá það reyndar skambissu. Já, mér finnst það alltaf cool. Já, Hvað myndir gera við hana? skambissuna. Skjótan. Nei, veistu hvað verið gert við skambissu? Já. Hún sendir Norex í það svona sendir á Tyrklands eitthvað það og hún verður hvað segir maður, aftengt og svo til Íslands og römbuðinn eða whatever. Það er ekki hægt að nota hana á skjóta úr henni. Nei. Það er rosalegt að Kristún hefði bara hlaðan fyrir framan og skotið hann. Já, hún náttúrulega fékk ekki eitthvað frá honum, var þetta ekki bara á hótelherbygginu einhver kassi og byssa og eitthvað. Hvað fær í gang ef hún hefði skotið hann? Erdogan. Bara á þessum leiðtogafundi, framan alla, bara bam. Ætli hún væri ekki skotin líka bara. Kristún, Já, þessi margir þetta með byssur og að verja Erdogan. Já, fullt af fólki. heldur að það er heimsfrétt. Já, The Prime já, Minister já, of já. Iceland Shot Erdogan. shot and killed Erdogan in front of Trump, eitthvað svona. Já, Það væri rosalegt. það væri rosalegt sko. Er hann ekki vondur eða? Jú, maður svona, ég virkar svona vandigallinn sko. Var hann ekki eitthvað að kúa Tyrki og eitthvað Jú, vesen á en honum skiptist ekki í einhverja hópa svona eitthvað sumum finnst það ekki vondur, öðrum finnst það vondur. Ég veit það ekki sko. Við vorum í Tyrklandi fyrir ekki talungu síðan. Var þá ekki, Jú, hann var nýbúinn að byggja flugvöll. þá var fólk eitthvað að tala um að allt var á strangara og það má ekki þetta og má ekki hitt út af honum og eitthvað svona, hann er vondur. Var það? Já, með minni það. Já, en svo náttúrulega, já, náttúrulega tala um að séu svolítið spiltur og hann vinnir bara alla kostningar út af einhverju spillingu og maður veit ekki sko. Hald ekki að við eigum saklausa leiðtoga með svona leiðtoga eins og maður svona aðra, bara persónulega séð. Kristrún hliðin á Trump eða þessum Erdogan eða forseta Kína eða eitthvað eða Putin eða Kristrún. Bara einhver dúlla í hvítri drakt eitthvað bara, hæ. Kristrún, 38 ára. Já. Er hún ekki hún væntanlega eina af yngstu forsætisráðurum í heimi? Í dag, ætlum sé ekki yngst í dag, það var einhver yngri í Finnland einhvern tímann. Mér finnst hún eiginlega of ung. Fyrir þetta starf. Ég segi það bara fullri virðingu sko. Ég elska Kristrúnu, bara uppáhalds manneskja mín. Veist svona eðlilega Þorgeir væri þarna sem forsætisráðherra? Já, svona aldurslega séð, já. Mér finnst þú ættir að geta verið amma eða afi. Til að vera í þessu starfi. Ég held sko að það var bara komin einhver svona reynsla í þig, þú svona sestur í sjálfa þig. En sama með forseta, af því að forseta með að vera hvað, 35 ára? Já, það er mjög ungt sko. Ég myndi ekki kjósa forseta sem er 35 ára. Nei. Mér finnst ég sjálfur ennþá bara eitthvað En það breytist samt ekkert þegar þú erum 45 ára held ég sko. Ég held að þú sést að svipaður sko. Breytist það ekki smá, þú veist. Maður svona hefur upplifað hluti og fólk hefur kannski einhverju hafi verið að skilja og lendi ykkur vesinni og veikindum. Já, svoleiðis, já. Og bara svona lífið búið að berja þig saman. Já. Við erum ekki búið nóg á Sirius og þar er berja ringirnir. Það er berjabræða þessum ringjum og þeir eru gúmmi og þeir eru sætir og góðir. Ormsson eru mjög framalega það kemur á þurrkurum, þvottavilum, Nintendo tölvum, bökunar, alls konar stóti, kaffivélum og ég veit ekki hvað og hvað. Svo er bara þjónustan hjá Ormsson, hún er bara svo yfirburðar góð. Og við erum ekki búið túkaði sem eru bestu hambúrgarar á Íslandi þó við að vera leitar, jafnvel í heiminum, þeir eru svo góðir og ég hef verið að vinna með það, fá mig bara klassískar hambúrgar í það og bæta við kjöti. Heimkaup.is, farið á forsíðuna, sjáu hvað tilboð er í gangi, fáu þetta sent heim til ykkar. Þetta er svo einfalt. Og svo þið nennið ekki elda, þá er einfalt að fá sér bara góða Dominos pítsu. Ég er nú ekki mjög pólitískur en spurði Völu í morgun eitthvað, hvað ætlar að kjósa í ágúst? Hún er ekki ágúst, hvað kjósa í ágúst? Já, hann er Evrópusambandið, hvað ætlar að gera? Það veit ég ekki. Og ég var eitthvað svona að velta þessu fyrir mér. Og mér er merkilegt að forsætisráðherra sem er 38 ára og bara einhver yfir höfuð geti tekið þess ákvörðun. Segja já eða nei? Nei, segjum bara að þú væri forsætisráðherra eða þú væri utanríkisráðherra að einhvern veginn taka þetta mál fyrir. Setja þetta á dagskrá? Maður veit ekki neitt. Maður veit ekki. Ég veit ekki neitt. Nei. Kannski er þetta snilt, kannski ekki. Hefur ekki tekið eftir því hvað er mikið svona herferð í gangi hjá nei-fólkinu sem vilja segja nei? Ólafur Ragnar allt í hennu komin í öll podcast og halda ræður og maður er svona, Ólafur Ragnar. Besti maður til að fá þið í lið með sér þegar það er einhvern veginn að sannfæra fólk. Já, ég er alltaf farin að hallast meira og meira að þessu nei, sko.
Já, ég er svona eitthvað ég er bara svona, kannski er bara ég hræðist breytingar eða eitthvað, þú veist, er ekki bara drullu fínt að búa hérna? jú, sko Ég veit að vextir eru háir og þú veist, hitt og þetta mætti vera betra og eitthvað svona, en heilt yfir er við ekki flott eða? jú, það er kannski bara stýrivextirni sko sem maður er byrjaður á matarkarfan og svona, en þurfum við ekki bara að taka til heima hjá okkur eða? Fyrst, Jú, ég veit það ekki, en svo eru margir sem segja bara eitthvað, herðu, þetta er ekki spurning um það, við ætlum bara að sjá pakkan, skilur við, kíkja í pakkan. Ég heyri svo góð rök fyrir þessu sko, að þetta er náttúrulega bara allt út frá bara kaupmætti, skilur við. Já, Og þá var einhver hagfræðingur sem bent á það að út frá kaupmætti meðalauna á Íslandi, að þá er í rauninni kaffibollin ódýrari á Íslandi en annars staðar. já, Það var maður, já, mennar, já, auðvitað, það er bara snild. sko þegar við erum að tala um kaffibólla, hvaða kaffibólla? Það var eitthvað cappuccino tekið Bara einhver staðar, Já, þegar við tala um Starbucks Nei, hann var að kaffibólla. bera saman cappuccino bara bolla á Íslandi, bara einhvers staðar, keypt hann í kringlunni og svo bara svipaðan bolla, keypt hann á svipuðum stað einhvers staðar í Portugal og það munaði bara eitthvað þrefalt, bollin á Íslandi var 3 sinnum dýrari heldur en í Portugal, en á móti þá eru launin hjá þeim sem búið til kaffibollan í Portugal 5 sinnum lægri, fattar við? Þannig að kaupmátturinn fyrir þann sem býr í Portugal, þá er í rauninni kaffibollin dýrari heldur en fyrir mannisku í svipuðu starfi á Íslandi. Algjörlega. Og það, já, þetta gleymist stundum sko. Sko, ég er með þetta hérna, maður sjá ættum við þá ekki að miða við, skilur bara Norðurlöndin í þessu samhengi. Já, mér finnst bara eitthvað svo ólíklegt að við einhvern veginn förum inn í þetta dót, eitthvað vextir og allt lækka, en allir halda sömu launum. Það bara meikar ekki sens. Kaffibóllin er dýrastur, þá er að tala svona Evrópu, svona nálægt okkur eitthvað, í Danmörku 828 krónur svart kaffi. Já. Við erum nummer 2 með 768 krónur, síðan ekki með Sviss, Noregur, Finnland, Svíþjóð, Bretland, Þýskaland, Frakland, Pólland, Portugal, Ítalía, þar kostar bollin 253 krónur. En það eru líka meðalun bara Ég veit ógeðslega það. drullu lág. Ég veit það. Þetta er svo þegar Drullu lág, sko. Dubai gett með bjóra á einhverjum bar og bara 3.800. Það eru lögin svo ofbúslega há. Þá er pottið barþjóðin bara með 1,5 á mánuði eða eitthvað. Já. Þannig að ég veit það ekki. Nei, maður veit ekki neitt, Nei, vill maður ekki freka bara að lálaun að fólk sé á hán, að launajöfnuður sé hár, eða flestir sé á háum launum Jú, og allt sé aðeins dýrar kannski á móti. jú, Ég veit það ekki. ég veit það ekki. En Nei. ég vil bara fá ívent í gangi í Hörpu, það sem að þú ert með Norðljósasalinn og Silfubergið og þú ert með já og nei, sikkur um megin. Svo bara fight. Já, ég ætla að fara í já og hlusta á það í klukkutíma 2, svo fer ég yfir og hlusta á neyið og svona, En okkur þetta var í Hörpuna. Það er fullt af podcastum til núna. Tóti einpæling er duglegur að Já, þú getur alltaf þessi droppað nei, einhvern veginn, þú getur bara eitthvað svona, nenni þessu ekki og skippa á eitthvað svona, ég bara sestu niður einhvers staðar og þetta er bara verkefni dagsins og svo færi ég mig yfir í næsta sal. Já, þetta er þetta góð pæling. Og hver er að agitera fyrir hverju, veit það ekki. Ólafur Ragnar er í nei salnum og hver er í já salnum? Ég veit ekki alveg, hver er svona mest í jáarinn? Pavel, Já, hann var einmitt að koma með þetta dæmi að matakarun í Íslandi myndi lækka ef við takjum upp evruna og færum í Evrópusambandið. en er ekki Ólafur svona meiri ræðumaður? Meiri reynslu? Nei, Pavel er, meina ég, jámaður. Það ég veit það, en ég er að tala með Ólafur og Pavel eru, skilur sig hvort á salnum? Nei, það er líka hægt að fá betri neyjar en Óla, sko. Já, það, Já, hann er meira bara svona fær fólk á eventinn og hann heldur eitthvað svona, að því hann er með svo mikla vikt. já, hann er svona meira svona veistustjóri, skilur. Hann haldur upp í stöðinu og tangur lög. Nei, Jú, Óli? Já, og svo kæmi bara svona alvöru neyjarar sem bara svona vita meir um þetta, sko. Já, bara Kristján í kvalunum og Nei, hann var flottur. Þú ert alltaf að neymdra upp einhverju liði sem, nei. En það eru sumir sem segja það að neyjararnir eru svolítið fólki sem á peninga. Hann er, ég hlusta á strák sem heitir Kristján Ingi, veistu hvað það er? Nei, Eigandi MGMT Ventures, ok. stofnandi Visku. Ég hlusta á podcast með honum, en það er neyjari. Og hvað er það algengilegt? Helvíti sannfærandi. Já, ok. Þegar maður hlustar á hann, þá bara, já, auðvitað segi ég nei. Ok, við ætlum að, ég vil fá sannfærandi jáara. Já, Hver er það? Pavel, Er það, já, þannig að ég þarf að heyra podcast með Pavel. Eða fá Pavel? Nei.
Það var einhverjum daginn sem sagði við mig eitthvað svona, eru þið ekki að fara svona í ágúst svona í pólitíska skýrin, fá bara alla og já og nei og ég eitthvað svona, er það? Ég var til að fá Pavel bara að spyrja hvað að fæði sér í morgun sko. Já, viltu ekki fá hann til að tala um Evrópusambandið? Nei, ég nenni því ekki. Ég veit það ekki. Ég er mjög spenntur fyrir kvöldinu, kosningavökunni, fylgjast með svona, sjá jáið fara svona nei. En verður þetta bara þannig, þetta er bara svo í alþingiskosningum eða núna í borgar dótinu. Já. Þú bara fenni kjörklifa og bara velur já eða nei og setur hún í kassa og svo er eitthvað telur og Já. svo bara Bogi og Óli mættir í sjónvarpið og... Þetta er bara þannig. Vá, Ekki auðveldar að telja þetta, bara svona já, nei, ekki svona flokka. getur verið. Þetta getur örugglega fljótar að telja þetta. Og bara live útsending og fréttamenn á vettvangi. Já. Við erum þetta fyrir utan húsið hans Pavel. Eigum við að vera í beinni hér, Já, why not? á gesti. Fá Pavel og Óla. Nei, þeir eru pottingst annars staðar. Þeir eru einhver svona vöku. En hvað er Ólafur Ragnar Grímsson gamall? Herðu, ég var að tjekka þetta Hann er á pennanum sko. Er hann ekki 80 og gískaði? Ólafur Ragnar Grímsson er 80 og 30 ára. Nei, ég veit ekki. Hann er fættur þólikið það kemur svona eitthvað, hann er fættur, þá þarf maður að reikna. Hann er fættur Spyr bara tjatran. hann er 83 ára. Herru, skal ég nota tjatran Trump er 80. Skal ég nota tjatran í gær? Hvað? Þú veist hvernig ég er, það kemur einhverjum skattframtali og eitthvað svona tölum og dóti. Skildi ekki neitt sko. Af því ég er með fyrirtæki utan um sjálf mig, fekk ársreikningin sendan frá endurskoðandanum og hann er þetta samþykkt. Ég bara, það veit ég ekki, ég skil ekki neitt. Þannig ég setta bara í tjatran og segði bara neina útskipta fyrir mér á bara eins og ég sé 30 ára. Ok, ekki 30 ára, 12 ára. 6, já. 12 ára kannski. Þá bara tók tjatarinn bara ársreikningin og bara Og niðurstaðan var svo að hún var bara ágæt sko, en bara svo þægilt að sjá þetta bara svona sundurliðað bara. Já. Það minnst oft þessi endurskoðandar þeir halda bara að ég sé endurskoðandi. Hvað veist um þetta? Ég veit það ekki, ég skil ekki neitt í þessu. Hvað er þetta? Já, hlutfall eigið fyrir eitthvað þú. En tjatarinn hann bara matrið dónum mig. Þannig mér finnst að endurskoðandur ætti að senda svona gaurum eins og mér og þér sem erum ekki þarna í lífinu, skiljum ekki tölur og eitthvað eigið fyrir og eitthvað. Þeir ætti að setja hann með bara svona, hér er einföld útskýring. Heldur endurskoðanda sé ekki í helst í miklu einhverjum magni. söguformi eitthvað svona, peningarnir fóru þangað og þeir voru frí þú tókst lánað finna þessum og það fór þangað. Svona myndasögu. Já, eitthvað svona einfað, þannig nenn að lesa Hér er Fannar. eða eitthvað vídeo. Hann setti peningana sína hérnin. En heldur endurskoðanda sé ekki farnir að nota tjattar hann sjálfur? Eitthvað svona, Jú, hendur hann Fannar, hendur þessu bara til þetta. jú, Svo kemur einhver niðurstaða. jú, en ég samt sko, ég vil ekki einhvern veginn að í framtíðinni að það sé allt bara gegnum einhverju tölvu sko. Ég vil alveg Nei, geta hringt eða sendt tölvupóst á einhvern endurskoðanda og vera eitthvað aðeins að rífast í honum og Já. vera smá erfiður sko. Ég er mjög erfiður kunni sko. Já, það er eðlilegt þegar þetta eru Ég sendi og fyrirtæki manns. sendi bara á fullu. Já, það er gott í þér. En sendið þú á fólk sem þú þekkir ekki? Af því að Vala gerir mikið grína mér fyrir þetta. Sendir þú kissukalla og broskalla og Kissukalla? svona emojis? Nei. Finnst þér, Stundum í tölvupóstum ger ég kannski broskall til að létta tölvupóstin. gerur þá ... stórt D eða Nei. punktur og svona sví, Já. ekki stóra broskallin en gerur stundum svona kjánagallin svona, Nei, ég treysti ekki þessum emojium sko. en ef þú ert að svara einhvern svona endurskoðanda sem þú þekkir ekki persónulega að því nú er ég með, þetta er bara fyrirtæki sem er að sjá Þá tekur maður stíft. tekur ekki eitthvað svona, ég skil ekki ásækningi minn Nei, ekki, þá maður stífur. ég átti það til að gera þetta skil ekki neitt eitthvað svona, en fekk alltaf tilbaka bara hvað, svona er þetta punktur og þá svona, þá bara hætti ég þessu. En svo reyndar er komin alltaf fítus, eða er búin að vera lengi í Gmailið, þar sem að þú getur svarað í staðan fyrir að replaya eitthvað og segja eitthvað, þá bara svarar með emoji, bara þessi. Já, það er alltaf leið. Já. Ef Vala hlófaði mér einhvern þá var ég að senda okkur kennara barnana minna. Þá sendi ég kissukall á hana sko. Það var hún. Og Vala, hvað er þetta að gera? Og sendi ég kissukall á einhvern kennara. Nei, maður gerir það Það ekki. er bara eins og þú sett eitthvað,
svo þýða þessi kallar eitthvað annað fyrir ungu fólki, skilur þannig að vera að Já, passa það er nefnilega máli sko. ef þetta senda á bara einhvern tvítugan gaur sem þú ert að vinna með sendir eitthvað kissukall bara, rólegur getur þú cancelled já. ég held með emojis og ætla ekki að hætta því sko. Nei, þú heldur þínu verki áfram. Við ætlum að segja þetta gott hér af hlaðfréttum þennan daginn. Við þökkum ykkur kærlega fyrir að hlusta og minnum ykkur líka á að follow okkur á Instagram. Við erum að svona rífa Instagram í gang. Já, follow þá líka okkur persónlega. Já. Við erum nýjir í þessum social media leik og ætlum að reyna Hlaðfréttir, Bennivals, Fansve. Nei, ég veit það ekki. Fannarsvins. Takk fyrir okkur, Sæl.